konsumen dari Malaysia merasakan sesak napas, namun setelah minum herbal ini tubuhnya menjadi lebih kuat dan lebih berenergi. Mari kita lihat testimoninya. Testimoni berikut ini adalah seorang TKI di Malaysia mengkontak Herbatrain tahun 2018 bulan Maret. Beliau mengeluhkan sesak napas. Tinggal di Johor Bahru. Beliau ini sakit batuk, tapi batuknya belum sampai keluar darah. Ya, lalu saya jelaskan mengenai apa itu sakit TBC. Dia mau pesan, mau transfer, dan sudah transfer. Alamatnya di Johor, dan saya kirim produknya tanggal 9 Maret 2018. Lalu dia tanya, obat asma berapa harganya? Obat asma sama dengan obat TBC. Nah, ini produk nutrisi imunitas ini bisa dipakai buat TBC, bisa buat asma, dan ini keluhannya. Dia sebutkan lagi keluhannya batuk, kadang ada dahak, kadang nggak ada dahak. Jadinya saya macam susah nafas sedikit lah. Akhirnya tanggal 20. Sorry bang, baru balas obatnya sudah diterima. Terima kasih bang, minumnya 2 biji atau berapa ya? Saya sarankan minumnya 2 kali 2. Dan sudah diminum obatnya, sudah ada perkembangan yang bagus. Terima kasih. Wow, luar biasa. Seperti apa perkembangannya? Saya merasa badan saya kuat, sehat. Batuk saya pun sudah mendingan. Pokoknya ada perkembangan yang sangat luar biasa bang. Pernafasan saya pun sudah normal sekarang. Wah, luar biasa. Izin ya mbak ya buat jadi testimoni.